Noswaith i chi o Newydd y parc yma yng Nghroes Oswall ar gyfer y gêm fawr yn uwch gyngrau'r Cymru ail yn croesawu cyntaf. Gêm allweddol yn y ras am y bencampwriaeth rhwng y ddau dîm sydd wedi gosod y safon dros y tymhora diwetha yma yng Nghymru. O ran y tîma, mae yna 3 newid yn hîm y Seintiau Newydd o'r un enillodd o 4 gôl i ddim ymhen y bont dros y penwythnos. Ar y fainc, mae Kwame Boateng, Tom Holland a Greg Draper i mewn yn eu lle nhw y daw Blaine Hudson, Chris Marriott a Dean Ebi. Ac yna ran yr ymwelwyr, mae yna 2 newid o'r tîm enillodd yn hwyr yn y gêm yn Met Caerdydd dros y penwythnos. Aaron Edwards a Declan Poole yn dechrau. Mae Mike Wild allan oherwydd yr anaf cas gafodd o yn y gêm honno, a mae James Owen yn disgyn i'r fainc. Mae Tommy Morgan yn cadw cwmni i mi yma heno. Louis Robles yn fan hyn, Tom. Mae o wedi sgorio 5 gôl yn y 4 gêm ola. Mae o ar dan. Yn sicr, mae wedi dod yma a mae wedi gwneud argraff yn syth y tymor yma. Ddim yn amlwg bod e'n sgorio gymaint o goliau tymor diwetha, ond sicr mae yn y cwrt cosbi dipyn fwy tymor yma. A mi fydd Aaron Edwards, wel mae hon yn noson o dedig iddo fo, mi symudodd o'r Seintiau Newydd i gei Connah. Wel ddiwedd y tymor dwytha, a dyma'r tro cyntaf iddo fo wynebu i gyn glwb yn uwch gyngrau'r Cymru. Y dyfarnwr heno, a phenblwydd hapus, o'n i'n dweud beth i oed o, i Mr Lee Evans o Lanllechyd, y triathlet, y dyn haearn. Lee Evans. A mi fyddwn ni ar y chwiban. Mi fydd yr arwydd arferol. Seintiau chydig bach yn ddiffgar i gychwyn pethau. Lle Seintiau fydd ar gig gyntaf. Dean Ebi yn gosod y bêl ar gyfer y gêm fawr. Gêm fwyaf tymor heb unrhyw amheuaeth yn uwch gyngrau'r Cymru. Marriott. Y bêl hir i lawr yr ysglys. Sislovic. Sislovic i herio Disney. A hwnna allan. Ymdafliad Marriott. Derbyn i nôl gan Danny Redmond. Estels. Cyfnwr canol i fyny yn y llinell flaen yna, Tom. Wel, dechreuad positif iawn gan y Seintiau Newydd. Yn amlwg, maen nhw am i cael eu corn yn ôl ar ôl colli fe tymor diwetha. Ni'n gweld Cyrn fyna. Bach yn hwyr ar Astles. Fan y gwicrydd. Marriott ar ei droed chwith. Mi grymanith hon ar hyd y llinell amddiffynol, a pawb yn ôl i gei Connah. Yn ei dŷ i gyd. Y bêl yn tasgu allan Routledge sydd ar ei holi. Cyrn sydd ar ei waro. Dyma Harrington, Sislovic. Redmond, Marriott. Ar y chymiad ymlaen. Leo Smith oedd yna. Leo Smith sydd ar pwysa ar Callum Morris. Leo Smith wedi gwneud tipyn argraff. Ystod o gyrraedd yma yn Park Hall. Ar ôl y tymor gwych i Gaernarfon tymor diwetha. Leo Smith wedi chwarae ym mhob un gêm y tymor hwn, fel y gyma Paul Harrison y golwr. Hefyd Ryan Harrington, Ryan Astles ac Adrian Sislovic. Dyma Ebi dan bwys am ta. Gyfle fan hyn i Singdool, Astles a'r cliriad, dim trosedd yn ôl Mr Evans. Sislovic yn ethu cadw hwnna ar dir y bara. Redmond yn achub. Sicr yn achub Seintiau Newydd fyna. Aaron Edwards yn edrych i ymosod y cwrt cosbi.
Nôl yn ganol cae un o'r Edmund ar ôl fod fel Cernwr Pryd nhw efo'r. Edwards. Gormod ar hwnna i Declan Poole. Yn siarad efo Edwards cyn y gêm, Tom, ac oedd o'n deud mae hon yn noson special. O'n i'n gofyn, ydy hon yn arbennig? Yndi, medda fo. Mae hon yn noson special iawn. Mae wedi ennill bob dim hefo nhw'n dod. Mae wedi ennill 9 uwch gyngrau'r Cymru. Mae wedi ennill Cwpan Cymru 5 o weithiau hefo nhw. Felly mae'n noson felys iddo fo. Wel, chwyd, mae wedi cael gyrfa ffantastig yma ym Parc Hall. Felly mae'n heiddi pob clod am beth wedi wneud, ond nawr mae'n edrych i fi mlaen a ennill fwy o gwpanau a'r pencampwriaethau gyda Connah. Fediad da gan Syslovich ac yna Disney a'r gwthiad bach a Crydd cael ei chyfyd yn sydyn gan Redmond. Syslovich, Marriott. Dyma Callan Morris at Singh Dŵl. Ar y dde mae Declan Poole. Singh Dŵl yn y le'r ochr bella gan Priestley Farquharson. Farquharson! O, na chi arbediad campus. Mae yna unwaith eto. O, ar ergyd gan Danny Davies oedd o. Nid Farquharson. Danny Davies. Wel, diolch di sgorio eto. I Connah. Waw, o hwnna yn ergyd a hannar, Tommy. Wel, fi'n bediad gwych i fod yn hollol onest gan Harrison erwydd oedd pŵer ofnadw tu ôl i'r ergyd yna gan Danny Davies. Ia, dewch i ni gweld ti. Y bol led traws yna gan Erin Edwards. Y golwr yn canolbwyntio. Farquharson. Yr peniad yma Callum Morris. Disney. Declan Poole. Farquharson. Pas lac gan Priestley Farquharson. Mae o wedi cael dechrau da i'r tymor Priestley Farquharson. Chwarae'r cyson iawn. A wedi sgorio goliau pwysig iawn yn weddar i Connah. Nid wedi y peniad na lawr yng Nghaerdydd ar y penwythnos. 5 munud o'r gêm wedi chwarae. Di sgôr yma neuadd y parc. Priestley Farquharson wedi sgorio tair yn y 2 gêm ola. Sgoriodd o 2. Yn erbyn Caernarfon ac yr un pensos dwytha yn erbyn y Met. Syslovich. Lledu'r bel allan at Ryan Harrington. Cyflymu i gam. Ond yn ildio'r meddiant i Aaron Edwards. Davies. Bel y lawr yr ystlys. Ydych am y rhediad gan Aaron Williams. Ac mae'n amlwg, Tom, mae Aaron Williams sydd yn cychwyn i fyny yn y llinell blaen hefo Craig Curran. Felly y ddau. A oedd ni'n disgwyl fysa'n y ddau yn y blaen. Ond oedd ni wedi meddwl a Declan Poole fysa'n bartner i Curran. Ond Aaron Williams sydd yna. Ie, ond yn braf gweld tîm yn dod yma yn erbyn tîm sydd heb ildio gol tymor yma. Chwarae'r 2 ymwysodwr yn hytrach na falle trial parco'r double-decker. Poole. Disney. A'r cyffyrddiad ola. Oedd oddi ar Syslovich oedd yr un ola. Reit o flaen Andy Morrison. A dyna chi Mike Wild. Weld yr anaf uwch ben i lygad o mi gan fod o ergyd reit hegar yn y Met. Ac y lluniau ar y gwefannau cymdeithasol yn erchill. Ie, dim yn beth bleserus i weld hwnna. Yn siarad sgwrsio fyna gyda Mike Harris, perchenog y Seintiau Newydd. Falle bod e'n dyfaru gadael i fynd. Astles. Yna Harrington.
Smith, na chi bel hyfryd gan Smith rownd y gornel. Crisied i fewn i'r cwrt a Ffacwson sydd ar cliriad. Routledge. Ffacwson yn darllen y croesiad fyna. Chris Owens. Un o'r tri yn y cefn, Ffacwson, Disney ac Owens ydy'r drindod yn yr amddiffyn i Cey Connah heno yma. Tipyn ergyd, cofiwch chi, Cey Connah heb Horan, heb Danny Holmes. Insel, Wild. Mae yna nifer o chwaraewyr yn absennol heno yma. Sing Dŵl. Mae Curran. Mae Williams yn y canol chwarae'n, goes wir, angod y chwarae'n parhau yn fyna. Ond y drosedd, Sing Dŵl yn ei chanol ei. Ebi. Dyna ni'n clywed bod Callum Roberts yn cnesu ar hyn o bryd. Tommy, cefnwr chwyth, neu chwaraewr ar ochr chwyth ydi Callum Roberts. Ydi Andy Morrison wedi gweld rhywbeth? Os yna anaf o'r neu newid tactegol os efo mor fuan a hyn yn y gêm? Wel, falle bod wedi gweld rhywbeth, ond o fewn 8 munud, falle bod un o'r chwaraewr yn cael ei fod Chris Owens, nath ei weid cyn y gêm, falle bod e ddim 100%, felly falle deith e bant. Ie. Fo gymodd y gic yma. Mi ydodd Andy Morrison fod o wrth ddod allan o'r car, ynddo? Ie, rhyfeddol ni we. Ie, fod Chris Owens wedi teimlo i ben glin. Mi oedd o ryw hercian, oedd o'n cerdded i fyny'n gyffyrddus at y bel yn y fan yna. Yn gadw'n ei lygad ar Chris Owens, felly efallai nath ni agosau at 10 munud. Owens yn ei chwipio hi fewn, mae Ffacwson yna, mi oedd Aaron Edwards yna. Mae'r ddau i lawr, Declan Poole. Poole yn ôl at Sing Dŵl. Dan bwysau gan Redmond. Mae'r peniad allan gan Leo Smith. Yn un da at Redmond. Edrych am y rediad gan Louis Robles. Mi o'na drosedd. Ac trosedd dactegol efallai, ia? Ie, ond ni'n mynd i weid, Bryn, mae wedi'n neud 5 yna'n barod. Cymru dwi'n allan yn ddwfn yn hanner ei hunain. Felly, yn amlwg mae'n rhan dacteg gan Cey Connah. Sut i stopio Seintiau Newydd. Ebi, ben efo Owens. Callum Morris. Curran. Hudson, peniad nerthol. Callum Morris. Captain Cey Connah hyn yma. Tackle dda ar Danny Davies gan Ryan Harrington. Symud o'r canol. Mae wedi chwarae yn y canol yn bartnar i Ryan Astles hyd yma, ond cael ei symud i'r safle'r cefnwr dde ac... Amseru dacl na'n effeithiol iawn. Dangos i Danny Davies bod e'n gallu taclo'n ffyrnig. Owens a Davies. Routledge, Sislovic, Marriott Bale rownd y gornol, edrych am Leo Smith, cyffyrddiad hyfryd gan Smith ac allan am dafliad ar bwyntiau hyd yma, Tom. Mae'n eitha cyfartal fyswn i'n deud, so'r un naill dîm na'r llall yn arwain os liciwch chi. Na'r ergydore, yn amlwg gan Danny Davies ar y bediad cynnar gan Harrison yn y gôl. Ond beth nath e'n dda Harrison oedd pwnio'r bel allan, dyrnu allan, yn bant o'r gôl. Disney gymryd y tefiad, Cey Connah ar frig y tabl, 19 o bwyntiau. Seintiau'n ail bwynt y tu ôl iddyn nhw, ond gwahaniaeth goliau y Seintiau gymaint gwell. Mae'n un benna herwydd y fuddigoliaeth o 10 i ddim yma yn erbyn y Flint. Williams, Astles, a'r dacl i ildio'r tafliad. Ond mae gen Aaron Williams dafliad hir.
Dyna pam fod y dynion mawr yn dod i fyny o'r cefn. Mae Chris Owens yn rhyw drotian i fyny. Mae Ferguson i fewn yn y cwrt. Mae Curran yna hefyd. Ac Callum Morris. Ata, Williams. Ôl beniad gan Curran. Gormod ar hwnna, oedd hwnna'n siomedig. Pa un o'r ddau yma fydd hapusa, Tom? Wel, fi'n credu bod naill byth yn hapus i nhw. A rhan fwy amser, pan maen nhw wedi ennill, dyn nhw wedi ennill fwy o goliau. Rheolwr arall fyna. Colin Caton, rheolwr y bala, gwneud i waith cartra. Disney. Ferguson. Ferguson yn gadael Bale wneud y gwaith, ond dangos gormod ohoni a Marriott at Routledge. Seintiau, mi amserodd y dacl yn berffaith o fyna. Smith. Smith, hyfryd at Louis Robles. Robles. Mae Ebi yn y canol i mewn y Dawin, edrych am Ebi. Seintiau. Mi nath o'n dda. Ac yn rhyddhau Declan Poole. Poole. Ond ar frys ar dacl gan Sislovic. Rhagorol gan Adrian Sislovic. Routledge, Harrington ar yr ochr bella. Leo Smith yn cynnig i hun yn y cylch canol. Ebi. Routledge. Smith. Marriott, edrych am Sislovic. Disney. Williams ar ei holi, ond cyffyrddiad da gan Blaine Hudson. Smith. Danny Redmond yn ôl at Sislovic. Routledge, lle'r ochr bella gan Harrington. Ebi ac Aaron Edwards yn gwneud be mae Aaron Edwards yn gwneud gystal. Ond yn ildio'r meddiant at Redmond. Redmond, Leo Smith. Smith yn ceisio canfod yr hediad gan Redmond a chyfle i gei Connah i chlirio hi. Astles, Harrington. Sislovic yn y cwrt at Ebi, doedd Ebi ddim yn cam sefyll. Disney. Dyna chi dacl o ardderchog. Mi oedd rhaid oedd amseru honna yn gwbl berffaith. A mi nath o. Hwnna'n siawns wych. Cyffyrddiad cyntaf Ebi'n gadael lawr fyna. Ond tackle wych yw'ch chi'n gweud Bryn gan Disney yn dod o'r tu ôl. Cael y Bale yn lan. Blaen troed oedd hi'n de. Blaen troed, ond mi nath blaen i droed o gysylltiad efo'r Bale cyn iddo fo gysylltu efo coes Ebi. A chwarae teg i y dfarnwr, oedd e dim ond 5 llath o'r digwyddiad. Williams, Seintiau, bron a chanfod Curran. Yn dechrau fi stroli'r Bale ar hyn o bryd y Seintiau Newydd. Gwaith da gan Chris Owens. Owens. Edrych yn rhwyddach i symudiad bellach. Owens. Edrych yn chwipio hi fewn at Aaron Williams a Craig Curran. Dyma Seintiau. Disney. Ferguson o mi gath o'r rhaid dan bwysan yn fan yna gan John Disney. Poole yn gwneud yn dda. Ebi. Davies. Ebi. Dyna'r cyfle ola, meddwl Mr Evans, oedd o'n hollol glir yn y fan yna, y neges i dyn Ebi. Tackle ymwysodwr, efo os na goni bai. Falle'n teimlo'n rwystredig ar ôl methu'r cyfle yna i'w dîm. Dangos bod yn bwysig i'w cyffyrddiad cyntaf unrhyw ymwysodwr. Gyda cyffyrddiad da fyna, gallu wedi cael Disney allan o'r gêm a rhoi dîm ar y blaen. Mae'r Seintiau wedi cychwyn y tymor yn berffaith yn do. Para 6, ennill 6. Dyn nhw'n di ildio gôl hyd yma. Maen nhw wedi sgorio 5 ar 20. Dyn nhw dal heb ildio. Dydy Paul Harrison heb orfod estyn y Bale o'r rhwyd. Dyna'r dasg sy'n wynebu Cei Connah hyn yma. Owens.
Owens, Aaron Edwards, oedd o'n camsefyll nag oedd. O, mae'r hen reol ma'n tydi, pe mae'n rhaid i. Hynny di oedd y dyfarnwr cynorthwyol yn gwybod yn iawn bod Aaron Edwards yn camsefyll, a mae'n gorfod disgwyl i'r chwaraewr gyffwrdd y bel. Mae o mor rhwystredig, Tom. Mae'n nonsens llwyr. Diolch yn ei weld. Wel. Falle bod e ddim. Na. Oedd hwnna yn eithriadol o agos. Edwards. Bale yn disgyn yn ffodus i Danny Davies ac allan am dafliad. Deunaw munud o'r gêm wedi chwarae. Di sgôr yma yn Newydd y Parc. Ydy o'n cyffroes o Bryn? Di, mae yna ddigwyddiadau wedi bod. Ail yn croesawu cynta, sa chi'n disgwyl y bysan y bethau yn digwydd rhwng y ddau dîm yma. Smith. Dlannu yn ôl at Harrington. Ebi. Ond at Disney. Poole. Williams. Aaron Williams. Mae'n dechrau bach taclus i'r gêm. Redmond. Marriott ar Routledge. Pasio i ffordd allan o Berig ac yna Sislevich dan bwysa. Ond mi o'na drosedd. Disney just cyffwrdd y Cris ar Routledge. Marriott. Ebi. Mary Hawley efo Farquharson. Ie, Farquharson yn dda, ond y meddiant gan Sislevich. Dyma Redmond. Edrych am Sislevich, oddi ar Disney. Sislevich. Harrington. Harrington, o mi nath o'n dda. I geisio gael ei croesio di fewn, ond mae'r dyfarnwr Mr Evans yn dyfaru bod yna'n drosedd. Ie, o'r Geryn Melin. Danny Davies, dwi'n credu sy'n cael y cerdyn melyn, ie? Neu Aaron Edwards. Aaron Edwards. Wel, ddim yn edrych yn dacl hwyr i fi. O, Curran. Curran gafodd hi. Nid Danny Davies nag Aaron Edwards, ond Craig Curran. Gafodd y cerdyn melyn yn y fan yna. A mae'n gei crydd i'r Seintiau. Chris Marriott sydd fynd draw i'w chymryd ti ar ei droed chwith i'w chrymanu hi fewn i roed y pwysau ar Lewis Brass yn y gol. Lee Evans yn credu'n gweithio cyrraedd yna, gai geg. Pawb yn ôl i gei Connah. Marriott. Mae Astles yna. Mae Ebi, mae Hudson yn ei chanol i chwipio hi fewn. A chyfle i Poole i chlirio hi want a Curran sydd ar ei holi. Aaron Edwards. A mi o'na gam sefyll. Mae'r ddau dîm eisiau'r gol gyntaf ni nhw. A mae hwn yn mor bwysig fi'n credu i gynlyniad y gêm yma. Ond ddech chi'n rhoi dim arian byddech chi ar gei Connah, swn wedi ennill yma am 5 mlynedd ar hugen. Naddo. Hydref 1995 i fod yn fanwl gywir oedd y tro dwytha i gei Connah giro y Seintiau Newydd. Oddi cartra. Aaron Edwards. Curran. Davies. O, llac gan Davies. Smith. Robles methu cael gafel ni, a Robles wedi digon tawel yn yr hanner cynta. Brass. Williams i fyny amdani hi.
disgu I Declan Poole, wan ta Declan Poole. Edwards. Matt Davies. Davies. Nath o'n dda I gael ei groesiad I fewn. Allan am dafliad. Un peth amdani Davies, chwyd, dyfodiad newydd tymor yma, mae ddim yn cymryd arno am ddiffynwyr. Ond mae trwyd wyth effeithiol iawn rygau. Chwyd fe nath y gol I Farkas y peniad I lawr yn erbyn Metgar dydd ar penwythnos, felly rhaid nhw wylio fe'n wyliadwrus. Prif grewr uwch gyngrair Cymru. Efo 5 assist. Cydradd efo Adrian Sislevich. Felly mae'r ddau grewr gora ar y cae heno yma. Tafliad hir yn eithaf to'n disgyn I Cyrryn. Cyrryn, ond mi gafodd o rwydd hyn I droi yn y fan yna. Chris Owens. Davies. Davies mi nath o'n dda yn y fan yna. Cyrryn. Morris. Yn ôl at Owens. Ond i'r bas ola na ddim cweit yn gweithio I Gay Connah na chdi, Tom. Dim ar hyn o bryd. Ond I fod yn deg, mae'r ddau dîm yn cael gwaglu lawr i'r ddau dîm yn gyflym iawn pan maen nhw'n dod mewn i'r trydydd olar maes. O'n i'n deud gyna bod y Seintiau Newydd I cael cychwyn dilychwyn i'r tymor 6 buddigoliaeth yn olynol a mae Gay Connah hefyd ar rediad o 6 buddigoliaeth yn olynol ar ôl y gêm gyfartal gynta oedd yn fyw yma ar sgorio yn erbyn y Bala. Harrington. Chris Owens I Gay Connah. Aaron Edwards mynnu'r bêl. Dyna lle mae Aaron Edwards mor effeithiol. Davies. Waith da gan John Routledge. Routledge. Aaron Edwards. A Denny Llemeddiant I Gay Connah. Cael ei hel am y nôl. Chris Owens. Davies. Davies, ceisio troi heibio I Harrington. O, na chi gryfder yn deg gan Ryan Harrington yn fyna neu warchod y bêl allan. Ie, darllen symudiad Danny Davies fyna. Yr arlwy dros yr wythnos nesaf nos fori Cymru ym Mwlgaria. Dim am y Ramsey, cofiwch. 5-7 ar S4C. Disadwn y gêm fyw. Barry yn erbyn Gay Connah am 5 o'r gloch. Dydd Llun sgorio uchafbwyntiau'r penwythnos am hanner awr 5. Digon o'ch blaen, digon I edrych ymlaen ato fo dros yr wythnos nesaf yma. Ac absynoldeb Aaron Ramsey, Tom, mae honna yn ergyd anferthol. Dydy dim Bale, dim Brooks, dim Allen, dim Ramsey, dim Moore. Wel, pwy sy'n mi greu goliau, a pwy sy'n mi sgorio gorau Gymru na'r ddau gwestiwn, a heb y chwaraewr chi di enwi fyna, mae'n mynd I fod yn dasg anodd iawn iawn. Ond na ni fyw mewn gobaith. 5-7 nos fori ar S4C. Mynwch efo Dylan a Nick a Malcolm ar gyfer sylwebaeth ar y gêm o Sofia Owens. Hudson. Oedd o'n chydig bach o bwysau fyna gan Aaron Williams, ond ddigon sicr. Marriott. Poole yn cael ei annog gan Andy Morrison I gael lawr. A dyna mae Disney ni'n neud ar Sislevich hefyd. Marriott. Rhaid chi wedi un peth am Andy Morrison. Mae fe'n cael y gorau allan o bob chrywyr sy'n ganddo fe. Da chi'n ei glwad o dan ni. Gweld bain fan ar Danny Davies. Doedd y peniad ddim yn un amddiffynol cadarn. Bras. Astles. Aaron Edwards. Aaron Williams ni gadael I creu Cyrryn. Cyrryn I Danny Davies. Wan ta Davies. Mae yna le o'i flaen o'i herio Routledge.
yn sgwar at Eiron Edwards. Edwards o bell! A doedd yn bell chwaith Eiron Edwards. Na. Cynnig da fyna gan Eiron Edwards. Mae'n symud y bil yn dda am dîm sy'n fod yn dîm uniongyrchol. Just taro'n groes i'r bil fyna. Yn setrach na yn sydd trwyddi. Na pan wedi mynd dros y traws. Ond gedi mae Routledge yn cadw llygad barcud ar Eiron Edwards. Dau sy'n abod i gilydd mor dda wrth gwrs, John Routledge ac Eiron Edwards. Disney yn drech na Sislovich, dyma Marriott. Gweithiad gan Robles ar Chris Owens yn ôl Mr Evans. Robles siarad ni'n dan o fe cyn y gêm, Bryn, ond neb weld dim o fe hyn o hyd yn hyn. Na, i fod yn dawel iawn Louis Robles. Ac os glywch chi unrhyw iaith aflednais, rhegfeydd ac yn y blaen, da ni yn ymddihiro. Mae'r meicrofonau o gwmpas y cae yn eitha sensitif. Smith. Ebi. Cyffyrddiad o'n rhy drwm sydd at Danny Davies. Davies o Harrington. Mi neidiodd Harrington i fewn braidd yn yna. Danny Davies. Davies. A'r cliriad allan gan Blaine Hudson. Singdool. Wan ta, Danny Redmond. Dychwch y lle sydd o'i blaen. A rwan mae Sislovich yn mynd ar rediad. Smith. Disgyn yn ffodus i Marriott. Marriott yn edrych am Robles, ond Bras wedi gweld y peryg ac yn cychwyn y gwrth ymosodiad yn syth at Danny Davies. A mae gen y fo le i'r redeg i fewn iddo fo. Davies, twyllo Routledge. At Aaron Williams. Williams, cael ei fugeilio gan Blaine Hudson. Davies. Y croesiad edrych am Curran, Astles a'r peniad. Robles. Oedd yn ymwybodol bod Owens efo fo'n doedd. Troi yn gelfydd. Dal i fynd Louis Robles cyn ennill y tafliad. Dwi'n credu bod Chris Owens rhywsut yn mynd i bara'r gêm. Mae'n dal i Bilin nawr. Yn edrych ar anaf gath yn dod allan o'i gar yn mynd i wahardde o'r gêm i gyd. Eiron Edwards. Bras. Davies. Danny Davies. Mae wedi gwneud argraff yna i Tom. Yn yr hanner awr agoriadol yma. Sislovich. Mi nath o'n dda i dwyllo Disney. Pwy sydd yn y canol yma? Ebi yna. Dyma Marriott. Marriott. Redmond. Redmond! Oedd ei fwriad yn amlwg yn dod ergyd dim cystal. Cyffyrddiad da gan Aaron Williams. Aaron Williams a Declan Poole. Poole! O ergyd oedd hwnna gan Declan Poole. A Chris Marriott. Benderfynol. Ilgio'r tafliad yn ytrach na'r gig gornel. Ie, Aaron Williams yn dda unwaith eto. Cael y bil cyn yr amddiffynwr. Mae'n Aaron Williams yn mynd i gymryd y tafliad. Mae Curran, Callum Morris a Farquharson ar y postyn gosa. Morris. Ac oedd y targed Singdool. Singdool yn gwneud yn dda. Sgiliau da gan Samaran Singdool! A mae honna wedi mynd allan am gig goler bod Singdool yn hawlio byna gyffyrddiad. Oedd i ar un o amddiffynwyr y Seintiau. Ie, dwi'n credu ond dangos sgiliau da. Caro bel yn agos i drad. Ddim rhy bell o'r nod. No, sicr, Tom, o'r naill golwr a'r llall. Harrison sydd wedi cael ei drwblo fwyaf. Mae Bras wedi cael noson reit dawel hyd yma.
Curran yn reslo efo Hudson. Sing dŵl. Mae o wedi dod i fewn i'r gêm yn y 5 munud dwytha. Dyma Declan Poole. 2 am ddiffynwr. Mi oedd Redmond yna. Mi oedd Marriott yna. Mae'r ddau dîm ar hyn o bryd, maen nhw'n dal i gyd allan drwy wrth ymosod. Cyfle arall am y tafliad hir. Aaron Williams. Morris. Curran. Farquharson mewn llinell. Mae'n disgyn i Farquharson. Aaron Edwards! Hanner cyfle. Mae'n disgyn i Danny Davies. Y gwiriad oddi ar Declan Poole. A Harrison yn disgyn yn ddiolchgar arni hi o'r cyffyrddiad gan Declan Poole. Rhaid ni weid, hanner cyfleon i nhw. Bob tro, a mae'n ddiffyn da gan y Seintiau Newydd. Dim un ergyd glir am y gol na. Ond nhw'n edrych yn fygythu o'r tafliadau hir. Un rheswm pam, maen nhw'n llanw'r Cwrt Cosby gyda dynion Connah. Oedd yna 8 chreiwr yn y Cwrt Cosby i'r dafliad hir na. Drosedd ar Louis Robles gan Chris Owens. Chris Owens yn mynd yn rhy glos at Robles, a mae'n lle droi e. Lle mwy gorffen i gefnau. A mi o'na Gerdyn Melyn yn y fan yna i Chris Owens. Felly enw Craig Curran a Chris Owens wedi mynd i fewn i lyfr Mr Evans. Mr Evans yn dangos y cardiau yn edrych ai derbyn nhw heno yma. Fan Leo Smith. Bale at yr ochr bella. Farquharson. Disgyn yn ffodus i Declan Poole. Asgwls oedd targed y gecrydd gan Leo Smith. Oedd y peniau gan Farquharson. Wel, lle di gallu disgyn un ochr i'w y Seintiau. Ddim y peniad gorau amddiffynol. 10 munud o'r hanner cynta. O'n blaen ni. Disney. Mae'n alawion yma yna gan Dyn Ebi. Ebi heb fod yn y gêm drwy lawer iawn. Diddorol gweld Ebi yn dachrau o flaen. Greg Draper sy'n ar 7 gôl yn y gyngred tymor yma. 5 ohonyn nhw'n erbyn y Flint yn y fuddigoliaeth o 10 i ddim ar y fainc mae o. Ben Clark, Kwame Boateng, Lewis Rees, Tom Holland a Bo Cornish sydd ar y fainc i'r Seintiau. Bras ar gecrydd Aaron Edwards. Wanta Danny Davies, tackle hardderchog a Sislovic. Ne fi wen ma Adrian Sislovic yn gallu taclo. O'n i'n gwybod hyn heno, Bryn. 2 dacl gwych amddiffynol i fod yn 10 ddo fe. Curran. Davies yn edrych am Aaron Williams. Disney, pawb o'i blaen o geithio i golwr i hun. Callum Morris. Poole. Poole, mi ath o heibio i Marriott yn wych yn y fan yna'r cliriad gan Asgwls. Declan Poole, sgilia godidog. Oll cyffyrddiad a fanna gan Declan Poole. Yn wych mynd i bo Marriott fanna, ond y croesiad ddim yn mynd dros yr amddiffynwyr cynta. Mi'n siŵr dan Bryn fydd y deimlad i, ond i fi mae'n edrych fel 2 dîm gorau'r gyngrair. Hebos. Chris Owens, fydd o'n ffodus yn y fan yna. Mae'n edrych am Curran, ond y cyniad gan Harrington, Sislovic, Routledge.
Boxing duel. Oedd yn troseddu nôl Mr Evans. Wel, mae gan osod brysur ar ei ben blwydd, Lee Evans. Heb os nhw gan i bai, a mae gyda rhyw awr arall i fynd hefyd. Redmond. Edrych am Ebi, dyma Sislovic. Sislovic yn crwydro i bob man, naeth ochr y cae a'r llall, Harrington. Redmond. Routledge. Redmond. Heibio i Aaron Edwards, Bale rownd gornel, edrych am Louis Robles. Saith munud i fynd tan yr egwyl i sgôr yma yn Newydd y Parc. Ac Paul Harris yn y sicr sydd wedi bod y prysura o'r ddau golwr. Bediad Campus oedd wrth yr ergyd gan Danny Davies yn gynharach. Rwan, yna le mae rhaid i Eb wella fel ymwysodwr canol yn y llinell flaen. Di gyffred y cyntaf fe ddim digon da. Di ddim dod mewn â chwaraewyr eraill mewn i'r gêm gymaint. Ie, neith fe yn erbyn y tîmau isa yn y gyngrair, ond dim yn erbyn y goreion. Dyn Ebi falle'n siarad bod dim bach yn rhy gyflym. Disney o, oedd hwn allan. Tymor dwytha gyda llaw, mi oedd hi'n hafal y record rhwng y clybiau. Un yn gyfartal, a'r naill dim a'r llall yn ennill un hefyd. Cyn i'r Seintiau ildio i teitl. Yn y gol Craig Curran yn nefuddigoliaeth o gol i ddim. Ond beth yw Bryn, mae hon yn gêm dyngedfennol. Gwydwch bod y gyngred digwydd gorffen ar ôl 2 gêm ar 20. Mae'r canlyniad o'r gêm a heno ar un diwedd y mis yma yn mynd i fod yn hollol mynd i benderfynu pwy sy'n mynd i ennill y gyngrair. Ia, diwrnod ola y mis, mi fydden nhw yn cyfarfod eto, ond yn stadiwm Glana Dyfrdwy. Mae honno yn fyw ar sgorio. Cyn hynny gyda llaw mi fydd y Seintiau i ffwrdd yn Aber ac adra yma yn erbyn Hwlffordd. Marriott. Ebi. Robles yn y canol. Marriott. Redmond ydy'r cymorth. Astles. Lledir Bale at Harrington. Leo Smith yn cynnig i hun. Smith. O, mi nath o'n da Leo Smith. Smith. Sislovic. Davies a Owens ar Iwaron. Harrington mi ddangosodd ormod ohono i Callum Morris. A'r cyfle wedi mynd, o'na gyfle fanna, Tom? O, sicr yn y gyfle fanna. Ond un peth sy'n nodweddiadol dros y blynydde a'r tymhore yw bod y Seintiau Newydd gyda sgellwyr sy'n mynd a cael tynnu'r Bale nôl. Heno, dwi'n nid e unwaith yn y gêm yma. Na, symudiad gorau nhw hyd yn hyn. Llain y 4 munud tan yr egwyl. Y naill ymgeleddwr a'r llall wedi bod ar y cae. Marriott. Marriott Hudson. Yr ergyd gan Routledge! A Robles! Louis Robles! Wedi sgorio 6 gol bellach mewn 5 gêm. A ni'n agosau at yr egwyl. Y Seintiau Newydd ar y blaen. Seintiau Newydd 1, Connah dim. Wel, i fi yn edrych bod e'n cam sefyll, ond am ddiffyn Connah aros yn stond fyna. Neb yn symud, yn mewn tu ôl i'r amddiffyn. Ergyd gan Routledge. Oedd John Disney yn ei gadw fo ar dir y chwarae. Falle bod e. Oedd e'n stond ar y llinell 6 fyna. Dywaith am hynny.
O'n i'n gweud bod eb wneud dim argraff ar y gêm, mae'n sicr mae'n wneud argraff nawr. Louis Robles i chweched gôl y tymor hwn. Amser pwysig hefyd i gael gôl. Williams, mi nath o'n dda yn fanna. Ond y bas yn llac at Redmond. Harrington, edrych am Sislovic. Bydd Andy Morrison ddim yn hapus yna fydd. Na, sicr bydd e ddim. Na, ti'n iawn Bryn. Bydd e'n siomedig bod i'n dildio gôl fyna. Swn i fewn, bydd o'n siomedig bod yr ergyd dod i fewn yn y lle cynta. O ymyl y gwrdd Cosby. Hudson, mi oedd o'n allweddol yn y gôl. Mi nath o'n dda i gadw'r bel yn fyw yn y fanna. Owens. Edrych am Curran, Davies a Rediad y tu fewn iddo fo. Curran. Ond be sgyn Connah? Be ydy'r ateb? Bras. Mae'n 2 gôl. Mae Connah di sgorio yma Newydd y Parc mewn 8 gêm. Ydych yna ddawol iawn iddyn nhw. Aaron Williams, Poole. Gyda'r cliriad allan gan Sislovic at Chris Owens. Owens nôl i mewn y daw i Astles. Disney. That's Poole. Poole o creisiad ar peniad gan Aaron Williams. Do'n am nerth y tu ôl iddi hi a mi oedd hi'n gyffyrddus a deud y gwir i Paul Harrison. Ond cyfle. Hanner cyfle. Poole. Dim digon o gyflymdra, nerth ar y croesiad. Hawdd i Harrison ar y postyn cyntaf yna. Hanner munud. O'r hanner cyntaf weddill, da ni'n deall bod yna funud yn mynd i gael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. Morris, bach yn fler. Disney'n camu fewn rwan ta. Aaron Edwards. Poole. Bel yn adlamu'n ffodus at lwybr Disney. Aaron Williams a ras ar ei holi. Rwan ta. Marriott. Williams yn cael ei lorio. A mae yna funud yn cael ei ychwanegu. Wel, siawns ola Connah cyn yr egwyl wedyn ni. Eistedd pel o safon mewn i'r Cosby fan hyn. Dych chi'n edrych ar ei mainc nhw, sydyn iawn, Tom. Sgyn nhw ddim opsiynau ymosodol ar y fainc. Callum Roberts, Danny Harrison, James Owen, Sam Williams a Harry Owen. Felly mae yna ddiffyg blynwyr ar y fainc. Wel, Wild Insel wedi cael ei nafu, felly dwi efo'n hawddi Andy Morrison. O'n Chris Owens. Mr Evans wedi cael gair bach. Mi oedd Astles yn ei chanol ei. Mi oedd Harrington yna hefyd. Wan ta Chris Owens i'w Chymru ti. Droed chwith sgyn fo. A'r munud ychwanegol wedi chwarae mewn y dawi. A'r bel yn hadlamu oddi ar Craig Curran. Chydig wyddo fo am hynny. Ond mi ddisgynodd hi'n ffodus i ddwylo Paul Harrison. A dim hyd yn oed amser i Harrison i chlirio hi wrth i ni weld y cyfle yna unwaith eto. A'r chwiban yn cael ei chwythu am yr egwyl gan Mr Evans, y tîm cartre ar y blaen. Y gôl yn dod 4 munud cyn yr egwyl. Louis Robles. Dyma'r gôl. Kick gornel gan Marriott. Hudson yn ei gwiro hi allan at Routledge ac yna Robles yn y fan ar lle i giro Lewis Bras i chweched gôl o y tymor hwn. A'r sefyllfa yma felly yn Newydd y Parc ar yr egwyl. Y Seintiau Newydd 1. Connah dim. Dewch yn ôl ato ni mewn rhyw chwarter awr ar gyfer yr ail hanner yma hefo ni ar sgorio.
Croes yn ôl ato ni I Newydd y Parc. Os ydych chi sgoriwr y gol yn fan wen o glist I glist Louis Robles I gol o 4 munud cyn yr egwyl. Sydd i'r rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen ac Tommy Morgan yn cadw cwmni. Fel mae pethau ar hyn o bryd, Tommy, mae Seintiau Newydd yn codi uwch ben. Cei Connah I frig y tabl. Fydden nhw'n mynd I 1 pwynt ar 20. Cei Connah ar 19. Ond ar ben hynny, mae gen y Seintiau Newydd gêm wrth gefn. Ie, yr gêm ni yw yn erbyn y Bala. Le o'n nhw'n colli o 2-0 a wedyn dyn ôl union i'r sgôr a gêm yn cael ei gohirio, felly digon I chwarae amdani yn yr ail hanner yma, ond mi'n siŵr bod Andy Morris yn wedi gweithio chwarae'r ar egwyl, mae'n rhaid I gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Ie, y gêm yna rhwng y Bala'r Seintiau Newydd yw hael chwarae gyda llaw ar dachwedd yr 11 a mi fydd camerau sgorio na mi fydd hi'n fyw yma ar Facebook Live. Dim newidiadau ar yr egwyl yn y naill dim a'r llall gyda llaw, fel y gorffennon ni ar derfyn yr hanner cynta. A Mariet ar tafliad. Morris oedd yn ei chanol I. Routledge yn ymlaen amdani ar yr ochr bella. Olio bod 'na wthiad arno fo. Oedden ni'n edrych ar yr egwyl hefyd, Tom, ond oedd ar yr opsiynau sy'n I Andy Morris yn ar y fainc, fel nathon ni drafod yn yr hanner cyntaf ran hynny. Prin iawn ydy'r opsiynau ymosodol sy'n gyda fo. Ie, yn sicr, diw'n yn hawdd. Chwod Jamie Insel a Michael Wilde wedi cael ei nafu. Chwod 2 brif sgoriwr tymor diwetha. Redmond, Sislovic, Ebi. Os ni Chris Owens yn codi'r bêl ymlaen yn anau Cei Connah. Ac mae o wedi dod allan ar gyfer yr ail hanner. Yr anaf yw Ben Glyn yn iawn, mae rhaid. Sing Dŵl bêl yn ffodus yn tasgu I lwybr Danny Davies, ond yn cael ei chlirio gan Harrington. Chi bas dda I fyny at Robles. Robles yn ei dro pas gywir at Ebi. Ebi, Routledge, ceisio I gosod I lwybr Leo Smith, ond rhwystredigaeth yn syth ar wyneb John Routledge y fan yna. Ie, mae'r bas ôl yna gyda pwysau iawn arni, mor bwysig. Ond yr unig gêm heno gyda llaw yn uwch gyngrair Cymru nos fori. Y Bala yn erbyn y Bari. Pŵl ar creisiad, ond mi oedd hwnna'n creisiad da. A mi oedd angen y peniad gan Astles a'r drosedd gan Declan Pŵl. O dan drwyn y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella ar Danny Redmond. Ie, creisiad da, cynnar. Ond mae 2 gawr gan y Seintiau Newydd yn yr ymddiffyn, Astles a Blaine Hudson. Sdim lawer yn mynd I giro nhw'n yr awyr I bod yn hollol onest. Yn enwedig heb Michael Wilde sydd mor gelfydd yn yr awyr I hun. Ac efallai dyna welson ni yn yr hanner cyntaf pan oedd na gymaint o grisiadau fewn i'r cwrt Cosby tydi Curran a Callum Morris a Declan Pŵl a Ron Williams mor tala o chwaraewyr. Slack gan Aaron Edwards. Harrington edrych am Robles Ebi yn ei chanol I. Harrington a Sislovic. Gan John Disney. Amserodd hwnna'n berffaith. Ond Blair fyna yn y ganol cae. Aaron Edwards yn eog o rhoi'r bêl I ffwrdd yn rhy hawdd fyna. Gol Louis Robles wedi 41 o funudau sydd yn gwahanu'r tîmau. Seintiau Newydd dal heb ildio y tymor hwn. Ac ar ei ffordd yw 7fed buddigoliaeth yn olynol. A Bryn Bon bod 4 gol y gêm o gyfartaledd. Heb ildio. Astles.
Agosau at 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Dyna chi i prif sgoriwr nhw. Prif sgoriwr uwch gyngrau'r Cymru ar hyn o bryd, fel mae pethau'n sefyll, Greg Draper. Ac yn ail iddo fo, bellach, mae Louis Robles ar 6, felly'r 2 brif sgoriwr yn uwch gyngrau'r Cymru ar hyn o bryd. Ydy Greg Draper a Louis Robles, ac mae yna 2 ar 5, Chris Venables a Cain McLagan. Fydden nhw'n heriau gilydd nos fory ar faes tegid. Bala yn erbyn y bari. Smith, dim trosedd arno fo, bel hir ymlaen gan Chris Owens. Sislovic, dyma Smith. Farquharson. Poole. Sislovic. Leo Smith yn triol. Fe'n gormod fyna. Disney. Tafliad. Ebi. Ben efo Farquharson. Disney. Pêl obeithiol mae edrych am Aaron Williams. Gafodd ei lorio gan Ryan Astles. Do. Cam amseru. Mae o'n honni nad oedd o'n amfwriadol, ond nid yna penderfyniad y dyfarnwr Cic Rydd i gei Connah. Dwi'n credu iddo fe weld Aaron Williams yn dod fyna. Mi oedd y droed yn uchel yn doedd. Dyna'n bwriad. Nag oedd hi yn drosedd. Oedd. Owens a Singdŵl ydy'r pwyllgor. Pwy yw'r ffefryn? Bryn? Ai Chris Owens ar y droed chwith. I'w chrymanu, i'w chwipio hi fewn at Paul Harrison. Mae Farquharson ar y postyn pella. Mae'r rediad da sgorio ar hyn o bryd. Symudiad wedi i ymarfer at yr ochr bella. Rifle! Ar bel i gyfeiriad Curran. Ac yna'r cliriad allan gan Smith. Disney. Brass. Harrington. Cic Rydd yn cael ei hildio. Cic Rydd i gei Connah. Mae Redmond i lawr, mae o di landio, swn i'n deud, ar i ysgwydd. Chi'n ei weld. Wel, hann edrych yn drosedd i fi, yn erbyn. Wannol, dad. Mi ddisgynnodd yn lletgwydd, a mae o mewn poen yn fan hyn. Mae Danny Redmond mewn dipyn o boen. Wel, sy'n ni'r un peth yn maes tegid penwythnos diwetha yn cwmpa ar ei ysgwydd Matty Jones y tro hynny. Cadarnhad gyda llaw bod Ryan Astles wedi gweld y cerdyn melyn ar ôl yr digwyddiad dwytha yna hefo Aaron Williams. Trydydd i fynd i fewn i lyfr y dyfarnwr. Chi'n weld o'n eto, Tom? Wel, na ddim rhoi y drosedd fyna, felly sut yn y byd mae hwnna'n drosedd yn erbyn Aaron Edwards. Os mae Aaron Edwards yn mewn i gefn e. No. Oedd na arwydd y fanna gen yr ymgelydd wraig bod yn rhaid iddo fo ddod oddi ar y cae. Ydy o di datgymalu ysgwydd efallan fan hyn, Danny Redmond? Edrych fod e mewn poen erwydd... Yndi o, mewn cael yr oxydi hynna byth yn arwydd da na chdi, Tom. Oedd ymgelydd wraig Cei Connah ymlaen yn fanna, hi sydd yn chwarae teg yn dweud wrth Scott Rysgo. Eilydd swn i'n feddwl fan hyn rwan, Tom, i'n bydd. O, heb os na'n gwneud i bai, ie. So mae gennych chi Greg Draper, Ben Clark, Kwame Boateng. Tom Holland. Tom Holland. Ia, tebyg am i debyg, mae'n debyg ynddo? Ie. Ie, felly wnawn nhw wythio Leo Smith yn bach mwy mlaen Routledge a Holland yn bugeilio'r pedwar yn y cefn. No, ydych chi'n teimlo dros Danny Redmond?
Mae wedi cael dechrau da iawn i'r tymor, Danny Redmond. Gobeithio nad yw yn anaf rhydd i frifol. Dwi'n edrych bod e'n mynd i cymryd unrhyw rhan arall yn y gêm yma. Na. Felly Danny Redmond i ffwr ac Tom Holland ddaw ymlaen yn ei le fo. Chwaraewr adawodd y Seintiau. Tymor dwytha i fynd i chwarae i Iwerddon ac yna'n dychwelyd yn ôl i Newydd y Parc. Ond drwsyd neu gilydd, Tom, mae'n gei crydd i gei Connah. Ac dwi mor anghrediniol a chitha bod yn hollol onest. Owens. O Bel yn rhydd ac Astles yn ei chlirio hi a dyna'r lwc nad ydy cei Connah ddim yn ei gael. Sefyllfa debyg iawn i pan ath y Seintiau ar y blaen. Ie, ond achub i dîm yna dangos i nerth Astles i glirio'r Bel yna. Oedd o'n gryfach na Ferguson. O'n Aaron Williams, cyfle i'w thaflu hi yn hir i fewn i'r cwrt, a pwy sydd yna? Astles sydd yna unwaith. Mae o'n gawr yn y cem. Mae'n 6 troedfedd, 4 modfedd, Tom. A mae o'n defnyddio pob modfedd o hynny'n dyri. Ie, mae fe'n fwy cryf hefyd. Ebi yn ildio'r tafliad dan bwysa gan Callum Morris. Ac Aaron Williams yw chydig bach yn agosach at y gol nag oedd o pan gymrodd yr un ddwytha yn hir unwaith eto. Sislovic. Ond at Chris Owens. Nôl ar i droed chwith. Dŵl. Ac mi oedd Ferguson i fyny yna. Ferguson o na lawion yn fyny yna. Nag oedd medd y dyfarnwr Danny Davies. Davies ar ergyd. O mi oedd hwnna yn gyfle. A mae wedi cymryd gwiriad a fe dim allan am gei cornel i gei Connah. O un peth mae cei Connah wedi gwneud hyn, ond maen nhw wedi gweithio am ddiffyn y Seintiau Newydd. A hyd yn hyn, chi'n gweld pam bod nhw heb ildio yr un gôl tymor yma. Danny Davies dal yn edrych am ei gôl gynta y tymor hon. Ferguson i fyny o'r cefn. Owens yn codi'r Bel at yr ochr bella i gyfeiriad Ferguson a gwaith am ddiffyn rhagorol unwaith eto gan y Seintiau. Sislovic. Ond does neb i fyny yna. Bras. Gyfeiriad Cyran Harrington. Gadl i'r Bel is gynnag Aaron Williams ar ei olo, ond Harrington yn gry. A dyna nodwedd o amddiffyn y Seintiau, i cryfder nhw. Mae Harrington, mae Hudson, a mae Astles yn gry yn y cefn. Wel, sicr, mae cryfder Astles wedi bod yn weddol iawn heno. Chwod, mae wedi achub i dîm dwywaith fyna. Amseru peniadau amddiffynol yn berffaith. Cadarnhad yn anffodus fod Danny Redmond. Dyna fo, mae o wedi datgymalu i ysgwydd. Ac ar y ffordd i'r ysbyty mae o. Gweitha'r modd. Danny Davies. Hyfryd. Mi oedd na gam sefyll, mi ddoth yr lliman i fyny yn hwyr. Danny Davies gyda llaw, Tom. Narfer bod yn chwaraewr criced proffesiynol efo swydd Northampton, felly yn amlwg yn athletwr o safon uchel iawn. Wel, mae hefyd yn gallu hedfan hibo amddiffynwyr. Mae'n gallu mynd naeth ffordd na llall hefyd, sydd yn bob amser yn beth da i ymwysodwr. A mae reddfo bob tro i fynd ymlaen, tydi? Bob tro. Ydi. Ganlyniad i lwyddiant Danny Davies. Mae Callum Roberts yn gorfod bodloni ar le ar y fainc yn ystod y gema dwytha. Davies, y bas hir, edrych am Cyran, Craig Cyran, Marriott. Gornes ddifyrn fyna rhwng Cyran a Marriott. Mae Poole yn y canol, mae Williams yn y canol. Singh Dŵl.
Seintiau a Danny Davies. Want a Danny Davies i herio Harrington. Davies cael ei greisiad i fewn ar gwiriad oddi ar Harrington. A chydig wydda Paul Harrison am yr ergyd yna gan Danny Davies. Mae rhaid chi roi 10 allan 10 am ymdrech i Connah, ond ti'n nhw'n cael lawr y look yn y cwrt Cosby. Davies yn mynd mlaen fyna, Ciro Harrington, ond Robles ar ei holi. Yn ôl gan Davies at Bras. Marriott ar peniad awr union o'r gêm wedi chwarae. A gol Louis Robles, 4 munud cyn y regwyl sydd yn gwahanu. Y cyn bencampwyr ar pencampwyr. A sut fydd hynny ddiwedd y tymor? Tybed. Rheolwr y flwyddyn Andy Morrison, chwaraewr ifanc y flwyddyn Priestley Farquharson. Seintiau am y tro cyntaf blynyddoedd lawar yn ddid lws ar ddiwedd y tymor dwytha. Mi fydden nhw angen gwneud yn iawn am hynny. Owens. Gwarchod honna allan dan bwysa. Mae o'i weld yn rhedeg yn iawn o'n hefyd yn dri, Tom. Ydy wedi paran dda o'r y tegro fe. Diolch yn stopio gweddi we, Andy Morrison. A chdi. Fi wedi blino, a fi... Yng nghwmni fi di hynny, Tom. Astles, up and under, so nhw'n galw honna. Robles, Leo Smith. Leo Smith yn yr ail hanner yma. Ni'n wedi chwarae dros cwarter awr. Ar drosedd gan Harrington. Dim lawr yn hwnna. Creisiad yn rhydd ofn wrth i Callum Morris redeg i fewn. Hwna'n rhy uchel ac yn rhydd ofn gan Craig Curran. Chi gael y teimlad, mae Seintiau Newydd yn mynd i dorri bant a sgorio'r ail gol yn y gêm ar y ffordd. Dim byd yn disgyn i Connah yn y cwrt Cosby. Wel, dim amarch i Aberystwyth a Hwlffordd, Tom, ond sa chi'n disgwyl i'r Seintiau ennill i 2 gêm nesa. Oeddwn ni am eiliad. Dyma Curran, o mi oedd o'n gyfle. Mi oedd yna ofod o'i flaen o i'w chrymannu hi ac y rhwystredigaeth yn amlwg. Ie, beth yw, erbyn tîm ei gorau, chi'n mynd cael holl siawnsau a fyna Curran methu taro'r nod. Byddai'n siomedig fyna, herwydd rhaid ni gofio bod wedi chwarae lot o gemau yn uwch gyngrair yr Alban. Digon y brofiad ganddo fe. A fe sgorodd, mwyn thebyg sgorodd y gol yn yllodd y bencampwriaeth i Connah tymor diwetha. Ie, yn y fuddigoliaeth o gol i ddim yn erbyn y Seintiau Newydd. Farquharson. Nath o'n dda fyna, Priestley Farquharson. Bale yn edrych am Aaron Williams. Declan Poole i fewn amdani a Samarin Seintiau. A mi o'na droed uchel yn y fan yna. Ac mae o'n cydnabod hynny. Ie, dechrau ar y gemau nesaf, Tommy. Seintiau Newydd, Aber i ffwrdd, Hwlffordd adra cyn wynebu Connah i ffwrdd. Connah, maen nhw'n teithio i'r Bari dros y penwythnos ac yna adra yn erbyn y Dre Newydd cyn herio'r Seintiau Newydd. Mi oedd hwnna'n reit gas hefyd yn doedd. Ar Chris Marriott. Mae'r top i ben efo yna. Ond bydd hi'n gêm anodd iawn nos Sadwrn lawr ar Barc Jenner. Mae gwad hwnna fyd. Wannol, da, di oes. Chi'n teimlo bod llwaith bod y chwer wedi gwneud môr ymynydd o ambell i wythiad neu gic, ond yn sicr mae dŵl wedi tynnu gwad fyna. Do. Na chi gefnwr chwyth i chi, Greg Draper.
Danny Redmond sydd wedi bod yn chwarae safle'r cefnwr chwith gyda llaw. Fodd yn safle'r cefnwr chwith yn Met Caerdydd dy Sadwn. Mi symudwyd o'i fyny ganol y cae Mariet i fewn. Eto'r opsiynau, wel, Ben Clark, Kwame Boateng efalla, cefnwr dde di o. Ie, ond gallid Harrington, i fi os chi'n amddiffyn nhw, os chi'n creu'r pêl-dro da, gallwch chi chwarae'n unrhyw safle. Chris Sargent y fanna, gyda llaw. Ie, mae fe'r tîm y fforddi nhw nawr, ni fe? Yndi, oedd o fyny fan hyn efo ni yn yr hanner cynta. Oedd. O'n i'n canolbwyntio gymaint y gallen ni to. Oedd o'n sefyll draw ancw. Os ydych chi droi i sbio yn eich un, eisiau fel, Chris Marriott di hwnna. Na, Chris Sargent di hwnna. Mae Marriott yn iawn. A Gastles. Sydd wedi bod yn amlwg iawn gydol y gêm ar y gei crydd. Gwastraff llwyr y fanna. Scott Rysgo, mae'n hapus o hyn, achos fydd y pwysau nôl yn syth ar y Seintiau o'r gic gan Lewis Brass. Routledge. Ffacws yn gryfach na Gebi. Aaron Edwards. Edwards codi'r bel nid eich ymwyrhediad gan Curran. Curran o mi nath o'n dda. Mi neidiodd o'n dda. Dyma Aaron Williams. Mae Singh Dŵl, mae Curran yn y cwrt. Mae Aaron Edwards ar y postyn pella. Os allai gael ei croesiad i fewn. Danny Davies! Ac Aaron Edwards yn gwiro i drio gwiro'r bel ar y targed. Mi ddoth i'r sydyn ato fo. Ie, cael a chael. Gwaith gwych lawr asgol dde. Aaron Williams, croesiad, bendigedig. Ergi gan Davies. Gall hwnna di mynd i unrhyw le. Lle di gwiro, oedd hi ar ben Aaron Williams. Dath y bel ato fe. Yn gyflym iawn. Yn methu cael ei ben drosti. Seintiau Newydd ar hyn o bryd ar ei ffordd i'w seithfed buddigoliaeth yn olynol ar gychwyn y tymor. Curran. Mae Danny Davies ar gael. Davies, y crisiad, y peniad gan Aaron Williams. Fel yn yr hanner cynta, do'n am cweit digon o gryfder yn y cyhyra'r gwddw gan Aaron Williams. Na. Mae'n hanner siawns, ond rhaid chi fod yn beniwr arbennig o dda. Rhywbeth felly fel Michael Wilde, bydde fe'n gallu cael pŵr tu ôl di. Mae gen y Seintiau dipyn o ffordd i ddal y record gawson nhw'n 2016 pan enillon nhw 27 o gema yn olynol ar ddechrau'r tymor i giro record Ajax ar y pryd. Mae yna ddal digon amser dros 20 munud yn weddill am i ddyn amser ychwanegol am yr anafiadau i Danny Redmond ac i Chris Marriott. Wel, peta'r gêm yn gorffen nawr, ti'n teimlo bod Seintiau Newydd yn heiddi'r triffwynt ar hyn o bryd? Na, fyswn i ddim. Dwi'n meddwl bod y Connah yn yr ail hanner wedi dod yn llawer agosach i fewn i'r gêm. Cofiwch nos fory, y gêm fawr yn Sofia, Bulgaria yn erbyn Cymru 57 ac yna'r gêm fyw dy Sadwn fel o Tomi'n sôn. Y Bari yn herio Connah honno am 5 ac yna dydd Llun sgorio i chafbwyntiau y penwythnos hanner awr di 5 fydd y rhaglen yna. Drosedd ar Routledge. Na, dwi'n teimlo yn yr ail hanner mae Tom yn sicr, mae Connah. Dwi'n siŵr sy'n ni'n cael ffigur am meddiant dipyn mwy sy'n ni feddwl, dydyn? Yn sicr nhw sydd wedi cael y meddiant yn ar hanner. Diw Seintiau Newydd bron y bod ni hanner nhw. Felly, ond a diwedd y dydd fel fi'n gweud o'n nyfaill ar dy Sadwn, edrych ar y sgôr ar y sgrin a un i ddim yw i. Ie. Aaron Edwards. Danny Davies. Davies ath o heidio i Harrington mor gelfydd yn y fan yna. A'r bel yn edrych am Singh Dŵl. Hudson. Mae Danny Davies ar y chwith, Aaron Williams ar y dde. 2 chwaraewr cymharol ifanc sydd wedi dod i fewn i'r garfan. Gael maen nhw wedi gwneud argrafft yr un. Falle bydde i fi, dde werth iddo fe gymryd lle Aaron Williams, dod o Callum Roberts arno oedd y cefnwr chwith, neu ar yr asgell chwith, a roi lawr y canol,
Oherwydd mae'n creu pob math o broblemi i amddiffyn y Seintiau Newydd. Cyn chwaraewr prestatyn, Danny Davies. Morris. Ben efo Routledge. Ie. Da iawn Lee Evans. Chi'n lle gweld beth oedd Routledge yn wneud fyna. Just cymryd Ironers allan o'r gêm. Oedd o'n glyfar fanna'n doedd Aaron Edwards. Hen Ben. Ie. Wel, mwyn thebyg, hwnna wedi digwydd o fe nifer o weithiau yn ymarfer dros y tymor diwetha. 20 munud o'r gêm yn weddill. I gymryd o'r 90 yn weddill. Owens, at yr ochr bella, Ffacwson! A'r peniad amddiffyn o lor ergyd i fewn. Gyda na i Callum Morris oedd yn ei chanol i. Ie, unwaith eto, hanner cyfle rwysyd. Cyrran ar ergyd ola. Pel gelfydd mwyn i'r postyn pella. Farkas yn ennill i. Harrington yn clyrio. A wedyn, Cyrran ar y foli yn syth mewn i'r amddiffyn. A Blaine Hudson oedd yna. Mi wirodd y bel oddi ar Hudson. Farquharson. Smith. Dim trosed. Ydy tîm reoli'r Seintiau Newydd ddim yn hapus. Davies. Syfryd i lwybr Aaron Williams, ond Leo Smith oedd yna. Morris. Davies. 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 At Aaron Williams. Fant a Williams all o greu lle ar gyfer cael ei groesiad i fewn. Yndi mae o'n llwyddo i wneud hynny. Ond yn syth at y golwr Paul Harrison. Mae yna eilyddio ar fi'n digwydd. Ac Tommy Morgan, dim ond bod chi'n dipyn o broffwyd. Pan welwn ni'r eilydd yn dod ymlaen yn y man. Na, hwnna ddim yn drosedd hwnna. Robles. Wysthiad yn y cefn, ond chwarae'n parhau Harrington at Leo Smith. Smith at Routledge. Astles. Holland. Tom Holland ymlaen fel eilydd yn lle Danny Redmond. Harrison. Farquharson. Farquharson di ennill bob dim yn yr awyr. Efo Ebi. Di Ebi ddim di cael o gwbl na ffeniad. Syni bod Roscoe ddim wedi dod â Draper ymlaen y dyd y gwir. Sislovic. O Sislovic wedi mynd lawr fyna cyn i'r amddiffynwdd o'n agos dy fe. John Disney oedd y troseddwr. Cadw llygad ar y dyfarnwr, di o ddim wedi mynd i'w boced. A mae'n gei crydd i'r Seintiau ar y blaen, gol i ddim. Louis Robles, 4 munud cyn y regwyl. Dyna'r gol sydd yn gwahanu'r tîma. Wel, dim ond un tîm sydd wedi hyd yn hyn yn yr ail hanner. Astles. Mae hwnna allan am delwedd. Ydy'r Seintiau gyda llaw, heb golli gêm gyngrair ers Chwefror yr 11 dechrau'r blwyddyn yma pan giro nhw Connah o gol i ddim. A di Connah wedyn ddim di colli oddi cartre ers hynny. Williams ar tafliad hir. Os rai dweud, Astles ar peniad. Mi nath Williams yn wych yn fyna i gael i groesiad i fewn. Y dyrniad allan. Yr ergyd gan Danny Davies! Yn gwiroddi ar John Routledge am gic gornel. A mae o'n gwybod mor agos oedd o fanna. Croesgad gwych arall o'r asgell lle. Williams dro yma. Pwnio'r fel allan. Alch chi gweud, gallai hwnna di mynd unrhyw le. Oedd hi'n mynd, oedd hwnna ar y targed, Tom. Oedd. Ond mae'n gorffen i fyny yn yr eisteddle.
Chwarae'r gêm I fi, heb os. Owens ar gic gornel. Astles ar pened yn ôl I mewn gan Caed Morris. A heibio'r postyn gan John Disney. Oh. Cyrff pened lawr gan Callum Morris, wel, troi ar bisin 6 fyna, John Disney fy'n 10, yn methu cael y bel ar darget. Yn yr eilydd I Gei Connah yn gadael y cae mae Declan Poole ac ymlaen yn ei lefo y daw Callum Roberts fel oeddech chi yn ei awgrymu, Tommy Morgan. Ie, ond rhyfedd gweld ar yr asgell dde. Chwarter awr o'r gêm, chwarter awr o'r 90 yn weddill. Seintiau ar y blaen, Seintiau yn dringo I frig tabl uwch gyngrau'r Cymru fel mae pethau'n sefyll. Ferguson, Morris, Dŵl, Harrington, dyma Ebi, Ferguson ar I war ond sydd Tom Holland, adlamiad ffodus at John Routledge, Leo Smith, derbyn y bel, troi mewn un symudiad. Gyna mynd am y bas yn ôl, llithro'n anffodus yn hwn yna Leo Smith. Mae Callum Roberts. Chris Owens. Pas ddigyfeiriad, pas fler. Pas rwystredig o safbwynt Andy Morrison ynddo. Ie, ond rhaid ni roi clod I dim Andy Morrison. Maen nhw wedi cadw I fynd, maen nhw wedi rhoi Seintiau nefyd am bwysau, maen nhw wedi cadw yn ei hanner I hun. Yr unig beth maen nhw heb wneud, dyn nhw heb datgoi'r clo I gael y gol. Curran ceisio gosod y bel I lwybr, Callum Morris oedd y bwriad yn mynd yna Sislovich. Marriott. Routledge. A Ras. A Ferguson. Morris, Ferguson. I cwestiwn, Bryn, oedd ti neb yn chwarae? Nes I wedi yr un peth am Robles yn hanner cyntaf, ond chywod, pan mae chi'r prif sgorwyr y gyngrair yn eistedd ar y fainc, a mae beth mae wedi rhoi mewn i'r gêm ma yn werth dim I fi. Marriott at Smith. Aaron Williams yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn. O Greg Draper, rhyw brwlan. Disgwyl I gyfle. Sislovich. Yn ôl at Sislovich. Ond dyn Ebis yn rhaid dweud camreoli. Dio ddim wedi cael noson dda, mae rhaid ni ddeud na di. Danny Davies, Leo Smith, oedd yn gwybod yn iawn be oedd o'n neud. Ys dal I dir ac Davies yn dawnsio heibio iddo fo. Ond pwy yn barhawdd mae Davies yn mynd heibio am ddiffynwyr? Dim bod Leo Smith yn am ddiffynwyr, ond... Gic yn cael ei chymryd yn sydyn. Chris Owens. Ac Eiron Edwards. Davies yn mynd amdani yr hyder I fynd ar y foli ond rwan. Mae yna berig y pen arall. Sislovich. O heibio I Ferguson yn angen y cymorth. Dyma Robles. Callum Morris. Gorfodi fo'i droi yn ôl at Harrington. Smith. Robles. Callum Morris. Syth at Robles, a Robles yn cael ei lorio gan Danny Davies.
Penderfyniad hawdd iawn I Mr Evans dod i'r gec rydd i'r Seintiau Newydd. Ie, yn paslac gan Callum Morris fyna. Dim lawr y ddewis gan Davies fyna. Ac Andy Morris yn pryd o dafod I Callum Roberts. Yn y fan yna, 10 munud. Chydig dros 10 munud o'r 90 yn weddill. Cec rydd i'r Seintiau. Pawb yn hanner Cei Connah cae ag eithrio Paul Harrison, golwr y Seintiau Newydd. Mae'n capten y Seintiau, Chris Marriott. I gyfeiriad Robles, mi gyfodd hwnna wiriad. Oedd hi ar Callum Morris, dwi'n credu. Ie, ti'n iawn. Ie. Pel o safon I fewn i'r cwrt gan Marriott, capten y Seintiau Newydd. Mae Leo Smith ar arwydd, mi grymanith hon I mewn ar I droed de. Mae yna 4 yn y cwrt gwech. Rwan y daw I fewn. Peniad allan gan Ferguson. Curran I fentrodd. At Aaron Williams mi nath o'n dda hefyd. Williams cael rhwydd hyn I gario'r bel yn edrych am yr hediad gan Danny Davies. Ond Ryan Harrington yn ei gwarchod tu allan ar cyfle wedi mynd. Diffyg falle profiad gan Aaron Williams yna. Gwrth ymosod. Just rhoi gormod o bwysau ar y bas na I Danny Davies. Dy well wedi dal y bel I fyny. Hytrach na trio'r bel anodd. Aaron Williams wedi gwneud argraff wrth ddod ymlaen fel eilydd ac yn cael cyfle I gychwyn dim ond I ail gêm y tymor hwn yn uwch gyngrau'r Cymru. Harrison ar gig rydd yr gig gol yn ytrach y peniad ymlaen gan Robles. Leo Smith bel yn mynd yn sownd o dan I draed ond yn yna braidd. Ferguson, Marriott, Callum Morris, Callum Roberts gan bwysau gan Ebi. Morris Wel, wnaethon nhw achub y gêm sarn diwetha gyda 2 gôl hwyr. A I dyn nhw'n gallu neud yr un peth eto. Wyth munud I dîm Andy Morrison achub rhywbeth o'r gêm yma. Greg Draper wedi diosg I dracwisg. Tybad pwy oedd yn gadael, Tommy? Na I ddim gweud. Fi'n gwybod pwy dyle adael. Harrison, Disney, Williams, Sislovich. Gwaith ardderchog gan Callum Roberts. A rwan mae'r eilyddio gan y Seintiau Newydd yn digwydd. Dim syndod gweld. A dyn Ebi sydd yn gadael y cae a na chi braf gallu dod â prif sgoriwr y gyngrair ymlaen fel eilydd. A chwaraewr rhyngwladol Zela Newydd, Greg Draper di hwnnw. Ddi cyn I wybod beth yw meddylfryd Greg Draper am ei reolwr? Mae wedi dod yn tair gêm wedi dechrau tymor yma. Ia, ar y bob yn ail gêm ma nhw, de. Yn edrych fel ni. Mae Greg Draper yn un o'r personolaethau hyfryta sy'n yn y gyngrair. Mae o yn ŵr bonheddig, felly go brein fydd o'n cwyno, swn I feddwl, Tom. Wedyn ni falle bod e'n cwyno yn rwle, na I ddim gweud yn le, ond... Gewch chi ddeud, os da chi isio. Mae lot o bobl yn dweud, falle mae dim Roscoe sy'n pigo'r tîm bob amser. Ond ta waith y mynnu. Mae hon wedi bod yn gêm dda. A I fod yn deg I Cei Connah, maen nhw wedi dangos I dannedd
a mae wedi dod yma a mae wedi rhoi gêm wych i'r Seintiau Newydd. A i fi, maen nhw'n heiddi rhywbeth allan o'r gêm, o leia pwynt. Dwi'n edrych fel bod nhw'n mynd i gael dim, ond dwi'n credu nhw wedi dangos bod nhw yn gallu cystadlu dros dymor gyda Seintiau Newydd. Dangos nhw'n tymor diwetha wrth ennill y gyngrair. A gobeithio allan ni roi credu arall nhw am ei arian tymor yma hefyd. Danny Davies. Davies, o, mae wedi mynd heibio Harrington. Danny Davies wedi gwneud yn wych. Cyfle fan hyn i Aaron Edwards. Mae Callum Roberts efo fo. Ond am ddiffyn da gan y Seintiau'n i orfodi fo'n ôl. Chris Owens. 5 munud o'r 90 yn weddill. Oes na ffordd yn ôl i gei Connah? Wel, bydd ddim am diffyg ymdrech, yna'n sicr yn hynny. Davies yn codi bel hyfryd i fewn i'r cwrt Cosby. Astles oedd yna Callum Morris ar peniad. Ac Aaron Williams yn cadw'r bel ar dir. Y chwarae'r peniad amddiffynol yn un allweddol gan Blaine Hudson. Cei Connah yn curo'r y drws. Wel, dwi'n edrych bod y drws yn mynd i agor, ond mae'n ni'n gweud cant am ymdrech drwy gydol y nos. Gig gornel cael ei chymryd at Chris Owens. Owens i godi'r bel ar ei droed chwith at yr ochr bella'r peniad amddiffynol gan Routledge ac yn arcluriad gan Astles. Smith. Ras rhwng Smith a Danny Davies. Bras. Mae yna frys ar cei Connah. Aaron Edwards a John Disney. Aaron Williams o'i blaen o. Curran methu reoli a Holland ar cyfle i'w chlirio hi. Cei Connah'n heiddi rhywbeth o'r gêm dydyn, Tom? O, bos na goni bai. Bras. Cyfeiriad Danny Davies oddi ar Gorin Davies y daithi, a mae hwnna'n mynd i fod yn dafliad. I'r Seintiau. Dyw'r bachgen yna heb stopio redeg trwy gydol y nos. Mae wedi bod yn allweddol yng nghanol y cae i gei Connah. Robles, gadw'r bel a glamu. Callum Roberts, ben efo Leo Smith. Wan tam yn y gyfle fan hyn, mae Sislevic yn rhydd ar yr ochr bella. Adrian Sislevic! O, tar ar postyn! Mae'n allan at Robles! Yr arbediad yn ei da, Draper! Ac yna cyfle i Aaron Williams i chlirio hi, ond fe ddylia Sislevic oedd wedi selio'r triffwynt yn y fan yna. Williams, wanta, a Sislevic, tackle gampus unwaith eto. Tryden neu bedwaredd un mae Adrian Sislevic di wneud. Wel, anffodus fyna. Sislevic gynta, wedyn Robles. Marriott. Ar y tafliad, camgymeriad Leo Smith, mae Greg Draper efo fo, y bel drwodd a Draper. Gwaith ardderchog amddiffynol gan Chris Owens. Mi oedd hi'n 3 yn erbyn 2. Y Seintiau yn methu manteisio, all cei Connah manteisio ar hynna. Danny Davies yn edrych am Aaron Edwards, mae yna flinder allan yna bellach. Leo Smith, angen y cymorth. Bel yn cael ei dwyn. Roberts. Dyma Singh-Dŵl at Aaron Edwards, chydig o le gan Aaron Edwards yn ôl at Singh-Dŵl. Cerdyn melyn i Aaron Edwards. Wel, ambell waith, Bryn, chi angen bach o lwc i ennill gêm y bêl-drod, a fi'n credu bod lwc wedi o blaid cei Connah drwy gydol y noswaith heno. Enwedig pan mae'r bêl yn dod mewn i'r cwrt Cosby. Ond i fi, dyma'r gêm orau wedi gweld y tymor yma.
dau dîm fydd ar y brig a ddiwedd y tymor, heb os na goni bai. Da ni fewn i'r funud ola. Da ni'n aros yn eiddgar i weld faint fydd ar y bwrdd electronig a fydd Mr John Jones yn ei godi. Mewn chydig dros hanner munud. Mae yna anafiadau wedi bod. Anafiadau olygodd dipyn o ymgeledd i ddau ochoreuwyr Scott Rysgo. I Danny Redmond ac i Chris Marriott. Hanner munud yn weddill. A faint bynnag wedyn gaeth i ychwanegu gan Mr Evans, y dyfarnwr. Roberts ceisio gadlu'r bêl redeg a mi o'na drosedd arno fo gan Leo Smith. Dyn ni'n siŵr ar y 5 munud amser ychwanegol ar ôl yr anafiadau. O Lia, chydig fwy falle. 7 munud. Wel, ta Craig Curran, edrych am Aaron Edwards, o llithro nath o. A doedd y bas gan Curran ddim yn ddigon da. Astles at Routledge. Robles. Mi nath Callum Roberts yn da fyna. Dyma Singdool. 7 munud i gei Connah achub o Lia pwynt o'r gêm yma. Wel, o le mae yn rhoi siawns iddyn nhw. Mae'r dacl gan Ryan Astles. Do, mi amserodd hwnna'n berffaith. Ie. Oedd hwnna ddim yn gigosmodyn. Swn i feddwl bod o'n eich ystyriaethau chi o ran chwaraewr y gêm. Tommy, fyddai'n gofyn i chi mhellach ymlaen. Ie, wel, y ddau chwaraewr fyna. Edwards, Hudson a Astles wedi bod yn allweddol, yn amddiffynol i gadw drws na'r gau. Ond ta cic rydd, ond mae y Seintiau yn cadw llinell amddiffynol eithriadol o uchel y fan hyn. Wan ta Bras yn codi'r bêl. Tu hwnt i Hudson, Astles oedd yna. Callum Roberts i lwybr Callum Morris, ond Chris Marriott sa'n neb o'i flaen o. Dyna pam mae'r bêl cael ei chlirio yn gliriad da yn doedd gan Chris Marriott. Yn dyn yn erbyn yr ysglys bella. Drychwch ar y pwysau mae Draper yn ei ddeud ar Bras. Robles, di o'm yn credu bod yna gei cryd yn cael ei reid yn y fan yna. A mae yna Gerdyn Melyn yn fan hyn i Louis Robles. Wel, nath edrych, ond ddim yn edrych ar y bêl fyna, felly Lee Evans yn llygad i le, ond fi ddim yn siŵr oedd hi'n heiddi Cerdyn Felyn. Falle am arwain efo'r Benelin efallai, ia. Neu bod y fraich allan. Ta waith, mae'n gei crydd Chris Owens. Da ni wedi chwarae 2 funud a hanner dros y 90. Chydig lle na 5 munud i fynd. Owens. Ffacws yn oedd y targed ac gymodd honna wiriad. Do, oddi ar un o amddiffynwyr y Seintiau. Mae'n dafliad a dyna pan bod Aaron Williams ar frys. Draw i'w Chymru di. Pawb i fyny ar ymyl, neu unai yn neu ar ymyl y cwrdd Cosby i gei Connah. Mae Bras y golwr yn y cylch canol. Aaron Williams, y tafliad hir unwaith eto. Ond nath Callum Morris yn hyd yn oed neidio am hwnna. Mae'n cael ei gwiro nôl i fewn gan Chris Owens. Mae'n rhydd yn y cort. A'r amddiffyn yn ei chlirio hi. Owens, awgrym o ergyd. Dyma Danny Davies. Routledge ydy'r amddiffynwr. A mi nath o'n dda John Routledge. Ie, dangos i fyna i brofi fyna John Routledge. Stopio'r croesiad miwn. Na beth pwysig i wneud. Owens. Derbyn y bêl yn ôl gan Summer yn dŵl. Mae yna le iddo fo gael ei groesiad i fewn. Mae'n disgyn yr ochr felly at Craig Curran a'r cliriad allan gan Tom Holland. I fyny at y llinell hanner, mae Bras y golwr. Fel Manuel Neuer ar y llinell hanner ag Leo Smith. O'na neb yna. Mae dal yna i Chris Owens. Y cymorth gan Callum Roberts. Codi'r bêl ar i droed chwith. Edrych am Farquharson. Holland dan bwysau gan Aaron Edwards. Robles
i fyny. Pwysa di gyfaddawd gan Connah, ton ar ôl ton o mosodiadau. Morris yn gorfod troi yn ôl at Bras. A dim i ddangos hyd yn hyn am yr holl ymdrech. Llai na 3 munud yn weddill. Owens ar frys i'w Chymru ti. Dyma Danny Davies. Davies troi ar y droed dde, tro yn cael y croesiad i fewn, fymryn y tu hwnt i Craig Curran. Sing dŵl. Da ni wedi gweld o'n sgorio goliau hwyr da o'r pellter yna, dim heno yma. So ddim oedi yn y chwarae. I fod yn deg i'r Seintiau Newydd, maen nhw wedi cael gwagle tu allan y cwrt Cosby. Maen nhw wedi stopio i Connah gael unrhyw ergyd ar Harrison. Owens, mond at Dalken Harrington, Robles at Leo Smith. Smith, cadw'r meddiant sydd angen i'r Seintiau i wneud rwan, a dyna'n union maen nhw'n wneud. Marriott, Draper, Sislovic, honna allan, sydyn iawn, Tommy, chwaraewr ser yn y gêm. Wel, Danny Davies i fi, chwarae teg iddo fe, mae wedi cymryd amddiffyn y Seintiau Newydd i fynd i bob tro, mae wedi gwalu'r ôl bel yn dda, ac sicr seren i'r dyfodol i we hefyd. Credyn melyn i Greg Draper. Chydig dros funud yn weddill. Callum Roberts yn methu cadw'r bel ar dir y chwarae. Chi ddim bob amser yn cael eich heiddiant allan nhw unrhyw gêm Bryn, ond fi'n siŵr gallith tîm Andy Morrison gymryd tipyn hyder allan o'r gêm yma am weddill y tymor. Sislovic yn wallus. Tafliad hir ac yna drosedd yn fan yna gan Craig Curran. A mae yna hanner munud yn weddill. Ac ymddiheiriadau unwaith eto, os da chi yn clywed iaith anweddus. Ni ydyn ni uwch ben y tîma rheoli yn fan hyn yn y Seintiau Newydd. Wrth yr hen ben, y profiadol Paul Harrison, defnyddio pob un tric i wastraffu amser. Da ni wedi chwarae y 7 munud dros y 90. Mr Evans yn edrych ar i oriawr, chwarae yn parhau. Ffacwson gadw i hwnna redeg allan. Ac ydi tîm, yn edrych yn debyg, bod tîm Andy Morrison yn mynd i golli am y tro cyntaf y tymor hwn. Bod rhediad y Seintiau ennill pob gêm yn parhau. Mae'r chwarae yn parhau. Robles, ras rhwng Robles ac Owens. Robles! Ceisio i gwiro hi, ceisio i chrymanu hi. Mr Evans, y chwiban yn ei geg, y chwiban ola yn cael ei chwythu. Mae record y Seintiau Newydd, chwarae 7, ennill 7, diolch i Louis Robles i gol o wedi 41 o funudau yn gwahanu y tîma. Tîm Andy Morrison, Connah yn colli am y tro cyntaf, yn ildio i lle ar frig y tabl i dîm Scott Rysgo. Seintiau Newydd yn dringo i frig uwch gyngrau'r Cymru. Y sgôr terfynol yma yn dilyn y gôl yma gan Louis Robles. Yr ergyd yn dod i fewn gan John Routledge a Robles yn y fan ar lle. Dim gobaith i Louis Bras yn y gôl. Chweched gôl Louis Robles y tymor hwn. Yn dodi y Seintiau Newydd yn ôl i frig y tabl. Mae wedi gorffen yma yn neuadd y parc. Y Seintiau Newydd 1, Connah dim. Diolch i chi am eich cwmni heno. A nos da.